Extra guys. Mancing lagi guys. Mario ya, Mario itu anak saya guys. Dadah yuk, salam kenal yuk. Iya. Ini kemarin yang mancing ada yang dapat nila babonnya guys. Ini enggak tahu ini kok sepi ini, para anglernya kemana ini. Mungkin karena dampak corona ini tak berani keluar. Selamat pagi, assalamualaikum guys. Kasih sudah di channel saya. Hari ini saya mancing lagi. Langsung aja ikuti keseruannya dan dapat ikan yang banyak. Thank you. Lanjut. Kita putuskan untuk pindah tempat karena memang di sana airnya lagi coklat keruh banget, jadi tidak ada ikan. Sempat di bawah, bahasanya Surabaya itu digondol, tapi waktu diangkat tidak ada ikan, jadi kurang beruntung. Jadi kita putuskan pindah di Ngagel ini, sebelahnya Marvel City Ngagel. Oke guys, doain dapat ikannya guys. Lanjut. Marvel City. Mario. Woi, para angler lumut. Masih tetap pakai umpan lumut guys. Jembatan BAT. Extra guys. Wih, Mario setrek guys. Setrek kah?
strike guys. Wih, strike lumayan 2 jari. Hiburan orang Surabaya, gila mania. Rame guys, mancing mania. Wush. Walah. Ya kono. Oke guys, ini hari sudah sore dan rezeki hari ini dapat 2 babon balita. Oke, terima kasih sudah mengikuti keseruan mancing di channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.